Ito idol, ay puputokan tayo sa Marcia, lumubog. Ayun, gamit uli, bubuntukin po natin ha. Yan po, tignan niyo po, bumulagta po, binuntok ko po. Hindi na po nakapaglaban. Nabuntok na idol. Magaling talaga si Gatilio. Yan idol, tignan niyo. Ayan o, nabuntok. Ayan, puputok na naman nata si Mark. Sa gilid-gilid lang po yung mga isda rito ah. Ayan po, namuti siya oh. Po. Ayan po, natundun pala, hindi buntok. Ayan po, natundun po siya. Ayan, laki ng isda oh. Ayan oh. Ayan po, puputok si Mark. Ayan po, dinamaan po.